D'Gemeng Kielen hat gewielt an et wor de 15 November 2017 mëttes um 3 Auer, wéi den neie Buergermeeschter Félix Eischen, déi zwee Schäffen Guy Scholtes an Lucien Koch mat Membere vun 9 aner Gemengen am Ministère de l'Intérieur vum Inneminister Dan Kersch vereedegt goufen. Agespillten Team. Da hunn Iech déi Fro, Huelt Der déi Fonctioun un, déi Iech ugedroe gëtt? Jo. Dann hieft Pasch giff déi riets Hand a sot, Je le jure. Je le jure. Pour la commune de Kehlen, Monsieur Félix Eischen, nommé aux fonctions de bourgmestre, Monsieur Guy Scholtes, nommé aux fonctions d'échevin, Monsieur Lucien Koch, nommé aux fonctions d'échevin. Léif Frënn alleguerten, léif Belegschaft, léif Kolleeginnen a Kolleegen, et ass mer natierlech perséinlech eng ganz grouss Freed, haut de Mëtteg duerfen hei ze sinn. Et ass mer eng Éier, duerfen haut de Mëtteg virun Iech ze schwätzen. Haut trëtt eng nei Ekipp un hei zu Kielen an der Gemeng, eng nei Ekipp, déi u sech de Matbierger aus der Gemeng Kielen representéiert. Mir allen 11, d'Kolleegen do an och mir dräi, Mir sinn näischt aneschters u sech wéi Biergervertrieder. De Bierger aus der Gemeng sot eis den 8 Oktober, Gitt a maacht. Gitt a maacht alles zum Wuel vun der Gemeng. Gitt a maacht alles richteg zum Wuel vun de Bierger aus der Gemeng Kielen. Et huet sech eng Majoritéit forméiert, wéi dat dann esou ass, an et huet sech och eng Oppositioun forméiert, wéi dat dann esou ass. Mee mäi Wëllen ass awer ganz kloer, dass mer alleguerten zesummen un engem Strank zéien. A wann ech duerch d'Reien kucken, sinn ech der Meenung an och der Iwwerzeegung, dass et ganz vill Schnëttstelle ginn, wéi dat klassesch eventuell éischter de Fall ass, dass Oppositioun a Majoritéit sech trennen. Ech menge mir hu méi Schnëttstellen, wéi dass et Saache ginn, déi eis hei trennen. Op jidde Fall freeën ech mech fir déi nächst Joren, fir déi nächst Méint a Joren op eng ganz konstruktiv Diskussioun, op eng ganz konstruktiv an animéiert Diskussioun an och op ganz konstruktiv Ideeën, wéi gesot am Sënn vun der Gemeng. Mir sinn alleguerten, dat wësst Der, mir sinn alleguerten, wéi mer hei sinn, mir 11, ënnerwee am Alldag, well mer eis Gemeng gären hunn a well mer eis an den Déngscht vun där selwechter wëlle stellen, sou wéi där och alleguerten, déi Der hei banne sidd. Jiddwereen hei, ob am Regiebetrib, ob an der Educatioun, ob hei an der Verwaltung, huet dës Gemeng gär, soss géif en am Prinzip net hei schaffen. Dir alleguerten hutt scho vill politesch Vertrieder gesi kommen, Dir hutt och scho vill gesinn goen. Dat wäert och esou bleiwen. Dat läit an der Natur vun der Saach an dat wäert sech och net änneren. Mee dat, wat mir wichteg ass haut hei ze soen, dat ass déi Zäit, wou mer zesummeschaffen, dass mer zesummen harmonéieren, dass mer eis géigesäiteg respektéieren an da komme mer virun an eisen Zilsetzungen, well mir hunn deeër ganz vill deeër Zilsetzungen an dat Ganzt ass wuel verbonne mat ganz vill Aarbecht, mee dat Ganzt soll och Freed maachen an dat Ganzt soll och Spaass maachen. Aktiv ze sinn ass eng Éier, aktiv ze sinn fir seng Gemeng ass eng Éier, aktiv ze si fir seng Gemeng ass awer och eng Erausfuerderung. An déi Erausfuerderunge sinn enorm, dat wësst Der alleguerten, déi, déi Der am Alldag hei an der Gemeng schafft. Et geet eis gutt, mee et kënnt an Zukunft ganz vill Aarbecht op eis duer. Kielen wäert changéieren, Kiele wäert weider wuessen, Kiele wäert sech weider entwéckelen an de Beräicher Schoul, Kannerbetreiung, Mobilitéit, Schaffen a Wunnen, Ëmwelt an Energie stousse mer an Dimensiounen, an och de soziale Matenee stéisst an Dimensiounen, déi eis viru ganz grouss Erausfuerderunge wéi gesot stellen. D'Haaptpolitiken an den nächste Jore wäerten op dëse Punkte leien. Dat kréie mär zesummen hin, ech zweifelen net drun, wa mir vill dobaussen um Terrain an och heibannen dorunner schaffen. Dëst an Zesummenaarbecht Mam Bierger, am Dialog mam Bierger, dat ass mer ganz wichteg. Dat kléngt vläicht e bëssen einfach, kléngt och vläicht e bëssen esou ofgedresch, mee den Dialog ass wichteg, well jiddweree vun eis heibannen ass jo e Vertrieder vun der Gemeng dobaussen, op seng. Aart a Weis, op seng Manéier en Ambassadeur, op seng Manéier dréit en d'Etikett vun der Gemeng, vum Gemengenhaus no baussen eraus. An dofir ass et och net egal, wéi mir an all eise Fonctiounen dobaussen wierken, schaffen an och eriwwerkommen. Dat wësse mer, mir hunn all Dag vill Kontakt mat de Leit, do wou Mënsche sinn, do mënschelt et. A wann der mol een ze vill dobaussen mënschelt, dat wësse mer och, da musse mer alt driwwer stoen. Dat ass net ëmmer einfach, zumools well et och eist Recht ass, dobaussen Respekt anzefuerderen. Mee ech sinn der Meenung, dass mer dat hikréien. Eiser aller Funktioun ass et, Aen an Oueren opzehalen, well mir sinn net nëmmen d'Vertrieder, mee och den direkte Lien tëscht dem Awunner an der Gemeng dobaussen an dem Gemengenhaus heibannen. An dat, wat engem zougedroe gëtt dobaussen, heescht et dann weiderzeginn hei an d'Haus, un d'Equipe. Fäert net d'Kommunikatioun ënnereneen, fäert net d'Kommunikatioun hei an d'Haus eran, fäert och net d'Kommunikatioun an eis Servicer dobaussen eraus. An ech menge mat engem ganz grousse Schotz Pragmatismus, deen ech mengen, dee mer och alleguerten hunn, wäert dat och klappen. Sou, dat war e bëssen dat méi Formaalt. Ech hunn dann elo déi ganz grouss Éier, den, dëst Joer den, déi al respektiv och déi nei Gemengerotsmemberen ze vereedegen, de Guy an de Luss. Mir haten déi Éier schonn d'lescht Woch um Ministère. Mir sinn do schonn duerch. Ech wëll awer bei dëser Geleeënheet och mäin Houfert a meng Freed ausdrécken, dass mer weider kënnen zesumme schaffen. De Guy an de Luss, déi si scho vill méi laang derbei. Ech hat dann déi ganz grouss Chance, virun e puer Joer an de Schäfferot mat derbäi ze kommen an déi Kollegialitéit, an dat soen ech och nach sengerzäit ënnert dem Al, mee och mam Guy a mam Luss, bréngt mech derzou ze soen, dass ech e ganz grousst Vertrauen hunn an eis Zesummenaarbecht hei am Schäfferot an ech freeë mech wierklech op déi, op déi Aarbecht. An ech mengen, déi Kollegialitéit an dee klore Mënschverstand, dee mer un den Dag leeën, mat Äerch zesumme, bréngt eis derzou, dass mer an den nächste Joer wäerten eng gutt Aarbecht maachen. Här Bissen, ech froen Iech a menger Fonctioun als Buergermeeschter, Huet Der Äert Amt un? Jo. Da géif ech Iech bieden, Är Hand ze hiewen. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Da géif ech Iech bieden, Je le jure ze soen. Je le jure. An domadder sidd Der da vereedegte Member am Kielener Gemengerot. Félicitatiounen. Froen ech dann och, Här Bonifas, huet Der Äert Amt un? Jo, ech hu mäin Amt un. Ech géif Iech dann och bieden, Är riets Hand ze hiewen. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays, de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Je le jure. Merci, Här Bonifas. Ech gratuléieren Iech domadder. Dir sidd offiziell vereedegte Member vum Kielener Gemengerot. Merci. Ech froen Iech dann och, Huelt Der gär d'Mandat un? Ech géif Iech da bieden, Är riets Hand ze hiewen. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays, de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Här Hansen, ech froen lech dann och, Huelt Dir dat Mandat un? Jo. Ech géif Iech da bieden, och déi riets Hand ze hiewen. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Je le jure. Félicitatiounen, Här Hansen, Merci. Bonne Chance. Merci. An dann haalt ech de Riichter och froen, huet en Mandat un? Ech géif iech bieden, déi riets Hand ze hiewen. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Félicitations, Madame Heinz. Wann ech dowéinst dann och froen, Huelt Der dat Mandat un? Jo, ech huelen et un. Ech géif Iech da bieden, déi riets Hand ze hiewen. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Je le jure. Félicitatiounen. Ech froen Iech dann och, Huelt Dir dat Mandat un? Jo, ech huelen et un. Ech géif Iech dann och bieden, déi riets Hand ze hiewen. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Je le jure. Félicitations, Här Kohn. Je jure fidélité au Grand-Duc, d'observer la Constitution et les lois du pays et de remplir avec zèle, exactitude, intégrité et impartialité les fonctions qui me sont confiées. Je le jure. Félicitations. Merci fir déi, déi mech nach net kennen. Also ech sinn zënter 2001 zu Kielen, kommen aus dem Minett vu Bieles, Wëll iewer net méi zréck, also gefält mer super hei an ech engagéiere mech gären. Sinn zënter 4 Joer och politesch elo dobäi an ech muss éierlech soen, et mécht immens vill Spaass. Freeë mech op meng Aufgab an freeë mech och op déi nächst 6 Joer. Merci. Sou, de Félix huet mech gefrot fir e puer Wuert ze soen. Dann halen ech mech och kuerz. Ech sinn e Jong vun Nouspelt an do war mer d'Duerf an dann domadden och d'Gemeng ëmmer e bësselche wichteg an ech hu mech engagéiert an de Veräiner. Ech hunn awer e bëssen ze spéit gemierkt, dass wann ee wierklech eppes wëll maache fir eng Gemeng, da muss ee sech scho politesch engagéieren. Bon, elo ginn ech op 60 Joer lass, et ass nach de leschte Moment, mee mer wëllen dat awer da man. Ech menge viru 6 Joer huet de Larry an ech, hu mer eis Gedanke gemeet, dass mer gesinn hunn, eis Dierfer géife sech entwéckelen, E bësselchen uniform, dat heescht vu vum Minett dohinne bis erop an d'Éislek, iwwerall ginn déi selwecht Steng, déi selwecht Bordure verschafft an eis Identitéit, déi geet e bësselche verluer. An du hu mer gemengt, mer kéinten eppes do besser maachen an duerfir hu mer eis dann dunn gemellt. Wéi gesot, hei an der Gemeng ass scho ganz villes, wat gutt leeft, mee e puer Saache kéint ee besser maachen, och vum grénge Standpunkt hier, vläicht e bësselche manner versigelen, Vläicht e bësselche manner CO2-Emissiounen. An dann e Punkt, deen eis och ganz wichteg ass, dat ass, dass all Bierger an der Gemeng déi selwecht Chancen huet, soll ee behandelt ginn wéi deen aner. Dat ass haaptsächlech am Reglement vum PAG, wou dat zum Droe kéint. Op alle Fall, mer hu scho verschidden Iddien awer, wou mer eisen, eist Wësse kënnen abréngen. Soen ech Merci. Gutt, ech géif Iech dann begréissen fir déi éischt Sitzung vum neie Gemengerot an der Legislatur 2017, 2023. Ech si frou, dass mer alleguerte gesond a monter haut de Mueren hei um Dësch sëtzen. Ech begréissen och d'Press, ech begréissen och d'Mataarbechter aus dem Haus, ech begréissen d'Fotografen. A mir géifen dann och direkt ufänken. Dir kënnt och alle heibanne bleiwen, wann Der wëllt, well mir hu keen Huis clos, esou dass et direkt vun Ufank un eng ëffentlech Gemengerotssitzung ass. Den éischte Punkt, oder den avant-éischte Punkt, wann een esou wëllt, dat sinn d'Kommunikatiounen. Ech hunn direkt dovunner profitéiert, fir Iech ze begréissen. Ech wëll dovunner och profitéieren, fir eis zwee nei Kolleegen am Gemengerot ze begréissen, déi hei nach net siégéiert hunn. Dat ass de Gry Beden vun der csv an den Änder Noesen vun der, vun deene Gréngen. Iech wëllkomm an dëser Ronn an, wéi gesot, mat deenen aneren ageschloss, eng flott, eng flott Legislatur, flott Diskussiounen an interessant Argumenter am Déngscht vun eiser Gemeng. D'Kiermes fir d'lescht war virun 25, 30 Joer op dëser Plaz, och mat Clubautoen. A mir hunn am Schäfferot gemengt, dat wär eng ganz flott Saach, fir erëm eng kleng Kiermes an d'Kielener Duerf ze bréngen. Dofir fanne mir déi Idee vum Luss ganz gutt fonnt, hunn se alleguerten direkt ënnerstëtzt. An dat, wat haut hei steet, ech mengen, dat ass eng ganz flott Saach, net nëmme fir d'Gemeng, virun allem fir Kielen, datt eng schéin Kiermes hei ass. An wéi ech gesinn, ass dat scho richteg gutt ukomm. Mee eng Kiermes muss och e Bännchen duerchgeschnidde ginn. An hunn hei eng léif Joffer fonnt, déi eng schéi Schéier an der Hand huet. An déi wäert elo dat Bännchen hei zesumme mat mir duerchschneiden. An da spillt déi Kielener Musek eis, wéi dat sech gehéiert, awer och den Hämmelsmarsch. Moien, mäin Numm ass Lisi. Mir si Sonndes mëttes op der Kielener Kiermes. D'Wieder ass net dat allerbescht, mee et ass vollen Asaz op de Knubbautoen. Komm mir gi mol froe wéi d'Stëmmung sou ass. Hei ass d'Caroline, wéi fënns du et hei op der Kiermes? Ech fannen ass ganz schéin an jo, awer d'Wieder ass net grad cool, awer soss ass alles gutt. A wéi fënns du et hei op der Kiermes? Ech fannen et wierklech immens flott hei, wëll mir hate scho bestëmmt 35 Joer keng Knubbauto méi a mir sinn als Bouwen ëmmer hei gefuer a lo kann ech dann och mat menge Kanner hei fueren. 't ass super! A wéi fannt dir et hei op der Kiermes? Ech fann dat tip top, säit, ech mengen déi éischt Kéier säit 15 Joer um Clubautoen hei, ech fann dat tip top. Gëtt een emol nees endlech emol e bësse méi jonk, also dat ass eng gutt Saach fannen ech, säit 15 Joer, dat ass eng gutt Saach. Hei fannen ech och d'Charlotte. Wéi fënns du et dann hei op der Kiermes? Ganz schéin, Knubbautoe ginn och gutt an dat mécht voll Spaass, ech kéint am léifsten déi ganze Zäit drop sinn. An do ass och nach d'Léini, wéi fënns du et dann hei? Ech fannen mega cool hei, d'Knubbautoe fannen ech wierklech mega, si ginn och super an ech fannen dat mega cool wann ee mega fest arennt an ech gitt nach nach 100.000 mol fueren. An hei ass d'Charline, wéi fënns du et hei op der Kiermes? Also och ganz cool, wat ech am léifsten hunn sinn d'Knubbautoen an d'Intefänken ass net sou mäins an jo et ass cool. Moie Joël, wéi fënns du et dann hei op der Kiermes? Bah, ech fannen et immens flott, dass no 35 Joer erëm enker Knubbautoen hei zu Kiele sinn. Fir d'leschte Kéier, mengen ech, war ech esou al wéi d'Charlotte an jo, dat huet elo 10 Joer, also dat ass wierklech flott fir d'Kanner. Bonjour, j'ai une question à vous poser. Est-ce que vous êtes satisfait avec la kermesse ici? Oui, à part qu'on n'a pas trop, trop le beau temps pour l'instant, mais, mais c'est assez sympa et puis les gens sont au rendez-vous, donc c'est bien. On voit que tout le monde est content que, qu'il y ait la fête dans le village. An hei fannen ech nach e puer Kollegen a Kolleginnen. Timéo, wéi gefält et dir dann hei op der Kiermes? Also ech fannen et ass cool, well et kann ee mat Kollegen hei op d'Knubbauto spillen an et kann een hei iessen an de ganzen Dag hei verbréngen. A wéi gefält et iech hei op der Kiermes? Gutt. Du kanns deng Frënn treffen a mat hinne Knubbauto spillen an du kriss dann och z'iessen. Also ech fannen och gutt, just dat deet heiansdo wéi wann een aknuppt hei op der Kiermes. sinn 51 Kanner 2016 op d'Welt komm. Dat ass gutt, ka besser sinn, kënnt schlechter sinn, mee et ass op alle Fall e gudde Joergang. Dat bedéngt och, datt mer mindestens zwou, dräi Klassen an der Schoul erëm bäikréien. Dat ass esou gutt fir eist Léierpersonal, da wëssen déi och, wat se schonn erwaart. Dat mol ofgesinn dovunner. Deen neie Bam, dee mer dëst Joer planzen, ass eng Rotfichte. Picea abies heescht se op Latäin. Ech hunn dat extra nogekuckt, soss hätt ech et och net gewosst, ech si ganz éierlech. Mer hunn awer och de richtege Mann hei, de Feeschter, de Georges, Fischbach Georges. Wann Der Froen herno hutt, hie kann eis de Bam eng Kéier erklären, wat dat ass a firwat dat just an dëser Zäit Fichte gesat ginn. Ech mengen, an de leschte Joren ass ëmmer gesot ginn, déi Monokulture vun den Dännebeem, mir hätten der ze vill, mir kéifen der ze vill Dännebeem planzen. An elo op eemol gëtt erëm eng rot Fichte, ass de Bam vum Joer ginn. Ech hunn dat an engem Site um Internet nogekuckt an Däitschland. Anscheinend ass et esou, datt d'Fichten an den leschte Joren vill ofgeholzt gi sinn an datt se net dee Stellewäert kritt hunn an de leschte Joren, deen se u sech verdéngt hätten. Dofir ass déi Fichte erausgesicht ginn, fir där mol eng Kéier eng Éier ze ginn, well se massiv ofgeholzt gëtt an de leschte Joren an net genuch déi Unerkennung kritt, déi dee Bam iwwerhaapt verdéngt.